O jeri in Colombie e o ai compagnât la mê amie Moniche fin parsore dal Cerro El Picacho, par scoltâ un che al leieve poesiis pai fruts disditâts dal lûc. Pe plui part i fruts no jerin compagnâts des maris, che a jerin vie o no jerin piçs. A levin daûr di lôr las madres sostitutas, feminis dal puest che a badavin ai fruts plui piçui cuant che al covente. Cussì, cence di bisugne che cualchidun ur al domandi. Là che e je poretât, la vite e je semplice. Scuen jessilu. Ducj i fruts a jerin sentâts su la rive da mont e un pôc plui in sù il poete al declamave lis sôs poesiis suntune sorte di palcut che al diseve di sdrumâsi di un moment a chel altri. Dopo un trat che l'om al veve tacât a lei, un frut al vignì jù di lunc de mont, si puartà fin sot dal palcut e al cirì di montâ parsore. Un dai canais, che a jerin sentâts un di chei plui dongje, lu stratignì un lamp a maiute, e lui al lassà daurman il palcut par vignî bande la int sentade su lis cjadreis. Al fo come se si stessin cirint e si fossin cjatâts. Il frut al pontà dret Monica e prin che e rivàs dongje, jê e veve za slargjât i braçs par cjolilu sù. Si comedà tal so grin, come dut nuie, lis gjambis par fûr e il cjavut poiât sul gno braç. Al jere sut e cjalt, di bot bulint. Al à di jessi cussì pai fruts di ca, o pensai, a son cjalts bulints a fuarce di vivi ta chest bagnum. Si cjalavin tai voi lui e Monica, e il frut al riduçave. Ma al jere come un ridi strac. Daspò un trat o sintì Monica dî sot vôs vie che il frut al tremave. Ma no, che nol treme. No tu viodis che al è fer, fermin? Ma Monica insisteve. Lu sint tremâ. Lu sint dentri che al treme. E alore o cjalai il frut. Al veve i voi spalancâts e ducj blancs. O poiai la man sul cerneli, al jere frêt, e chel frêt al spicave tal cjalt penç di mutriç. Monica e jevà sù cul frut tal braç, e lei bande un troput di feminis in pins vistudis di blanc. O spiai che cuant che une di chês e veve fat par cjoli il frut, Monica e veve vût come un mot di voltâsi, scuasi che e volès stratignîlu o protezilu di cualchi mode cul so cuarp sclagn. Ma po e veve lassât che jal cjolessin. E tornà daûr a sentâsi tal so puest. E tacà a vaî, planchin, cirint di stratignî a mal stent i sustons che la scossavin. Jo i poiai une man suntun zenoli, no savevi ce altri fâ. Il zenoli al jere crot e cjalt, ma al jere come poiâ la man suntun çoc di len. No sai ce tant timp che al passà, ma dut a bot Monica e jevà sù daûr. E veve lampât une di chês feminis di prin, che e jere tornade dongje, i domandà dal frut. La femine e riduçà a pene. Là che la vite e je semplice, ancje la muart e je semplice. A scuen jessilu. Ma par nô, che o vivìn vitis plui complicadis, al fâs mâl, e ce tant. Viodi murî un frut, cence nancje inacuarzisi, al è un pugn tal stomi che al çonce il flât. Si clamave Pablo, al veve 7 agns e nissun che i badàs. Al è muart une sere di Lui, tal braç di une femine foreste, che nol veve mai viodude prin. Al è muart di malnutrizion avanzade, tal 2018.